Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dindolo na musangu babe dongolasu o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen. O nyola joelasu la bon bwa wenge di malalanga o kalata Yesaya bepasi mwanei na epasi ewɔ mwemba mulonde dum. Ndena di malanga mɔ esele biso dilonge ninfesa mwenge nya kwalena motabila nyambasa nune. Motabila nyambasa nun mubupeda Yesu ndika isono bwa bongo otemene ndutu. Odina tika dina nyanuedi onyola na matombwane ekoto tomba samedila ate bate yambanginya ojana lamdongo nale dino eyalango bongo nambatoso odina tika dina nyanue di onyola na matombwane ekoto tomba samedila tete ye nde elongi nde elonga mlema osombisane owa onyola muya umongo nde na djemba kam nya motabila nya mbasa nubina amana nde ombasane dimongo nubina amana nde onyolango nubina okambale wande omane tongo na mo tete tele midi masu okasa na bolanele yalango odina la Yesu Kristo. Amen. Yesaya mwana ene wo mwemba mlonde dom oten e tila bena. Osibwa bongo ebanja nena wa osisoa ebanja mba nde ne lobalongo na membewa na mongwane pewa na makwewa na diala mla mom la jongise. Amen. Bona tete na bona yeye mwendi mwende mwendi munyenge ke Yehova akwalisane owa namba na disi bwa bongo. Odikwala lao na disi bwa bongo lambola boso a mabise no biso lende na ebanja mo e na biso. Osibwa bongo ebanja ne na wa. Balange Bibel bamakwalana eyala ye na ematimbe to mwendi matimbe jita onyola bana baloba otete na ninkala ti yende mu mwendi bongo disibwa bongo wobakwala nana wa bomane mo otete na Bibel buka bebuya bangedi ilalo lambola bwamdi yeketenge pe onyola na diben nyonga o obunya bwa nyambe te diben nyonga o tanga te nyana mlema mwa moto mumapeplane bupisane midio nde Yehova mona osibwa bongo ebanjani na wa alea yene yala na iwiye ononge moka ewa ya tobotobo songwa mabolano owa ombusa moko alisane wana osibwa bongo lambolena obino na bongo bosi dodi eyalalakisane ya mabolano wa yende na mo enawa kapoka nje Myango mitano mikwala kwang na seme kakale atem bambusa kakobata jaman. E tete atem owa mbusa kakobata jaman. Yeso tena obimo. Yeso tena weme dindolao. Yeso tena olakisane mo. Yeso tena wa bwanyongi obwese mo mienge. Na tongya na bembiembla na bodino mulema mongo muyombe nde mo otonjikanya ya betemedi nde. Ebanja obente nyongo ya ndolo oyo masenga no wa wadila pe na osise mo bebe. Nde ewa atema matata bia nenge miekama na bitese di bao na otombwa na nji ese ye na abonsa no owa namba ozina la Yesu Kristo. Amen. Na masoma wa nyambe weke onyola yala weno kwalisane mba osibwa bongo ebanjane na wa. Ndise tomba momene mo wekwalisane mo mikusa na bana banyue wepe okwalisane mo mbo amese we okwalisane mo babese bie na otete na mweba mongo makeke bole owa abe ande biso na dinenge mo na yuye ditonde na wanda juki alongo nani kande be biso mbaka su onyola londola su otonjika omande di mala no osobe osibwa bongo ebanjane na wa namse yene yala mlema masu eyebe puma bunya te o Kristo Yesu sango. Amen. Yehova momene atele vinda monyo moyanyu mona osibwa bongo ebanjane na wa senganemo. Amen.